Txog qab li, hnub no tuaj mus noj ntses puag pem, puag pem qab pwj. Txog qab li, tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Mam me ntsis. Ntu kev no yog ib ntu kev uas Hmoob tab tom tuaj mus na. Tsim no ces peb kuj tuaj txog ntawm nrab ke na. Peb kuj yog tuaj peb leeg, tuaj ob lub tsheb cav. Wb caij kuv lub no, no yog Vij na. Peb kuj tuaj txog nrab ke, kuj tuaj nres so ib nyuag pliag, mob mob pob tw tuaj tau ib tav su no thiab. Ces txoj kev no ces yuav pais rau pem lawv lub zos Paj Npwaj. Tej roob tej hav zoo li no na. Tuaj txog ntawm tab laj Paj Npwaj na yom. Lawv lub tab laj na, zoo li no na, tab laj Paj Npwaj na. Ces wb kuj los noj fawm ntawm lub hab fawm no, noj qhov piaj noj fawm tav su lawm ces wb los noj ob tais fawm ntawm no ces wb yuav rov qab mus tauj ntawm no mus na. Mus ntawm no puag pem lub tw roob pem no na, lub hav puag pem no na, qhov peb yuav mus noj ntses. Ces tuaj txog ntawm lub tab laj Paj Npwaj na. Lub tab laj Paj Npwaj no na. Tsaus ntuj no ces peb kuj tuaj txog hav dej na. Tam sim no ces peb tab tom nqis hauv hav dej, muaj plaub tsib yawg. Peb tab tom nqis hauv hav dej na, dej kuj tsis loj heev thiab, dej ntshiab tsis tsawv xwb thiab. Tus dej nyob no, pab yawg tab tom mus tom no. Caum peb saib seb peb tuaj puas laib ntses na tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces kuj muab tus pas nis na, tua laib tus pas nis ces kuj muab coj los hlais ua kuaib na. Laib tus pas nis loj kawg thiab. Hmo no peb tseem tua ntawm lawv lub zos Paj Npwaj no xwb, ces kuj tua laib cov pas nis no xwb, tseem tua laib cov ntses nyeg xwb na. Ces tag kis sawv ntxov peb mam li rov qab mus puag pem hauv dej, peb mam li mus tua seb puas laib pas mooj pas xoom thiab cov keem npub ntsaug li cas na. Mam li tsom tsom rau nej tau saib na. Npaj no peb tuaj, muaj ib co me nyuam Hmoob sab pem no lawv kuj tua ntses keej keej thiab na. Ces nyuam qhuav tuaj tua xwb. Ua, tsis pom tus pas nis lawm. Poob puag nram no, laib tus no thiab, laib ob tug. Tus no ne, tus no yog tus ntses, tus no kuj zoo nkaus li pas qhaub tab sis paub ntev ntev, tus ntses dub zog, yog pas kas cum na, peb hais yog ntses pas kas cum, ho ib co pas qhaub. Muaj ntses nyeg xwb na ntawm no, tsis muaj ntses qus thiab. Los li no rau nej tau saib xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na, ho caum caum peb saib seb peb mus nrhiav noj xuj no seb puas mam li cas na. Tam sim no ces tab tom muab ob tug ntses coj los ci na, ob tug ntses pas nis coj los ci. Tus no ces muab luas ib qho ua kuaib peb noj lawm, ces tshuav tus me zog tom no thiab, pas qhaub no. Peb ci cov loj xwb, cov me peb tsis ci. Tsoom phooj ywg sawv daws na, saib peb noj nqaij ntses na, ci tau ob tug ntses no, ua lawv ib qho kueb no yom. Peb kuj tab tom noj thiab. Cov phooj ywg nyob pem Paj Npwj no kuj ob peb leeg thiab na. Peb peb yawg tuaj nram Thoob Nas Mis tuaj, lawv peb yawg nyob pem Paj Npwj no thiab, tib co tua ntses keej keej xwb thiab. Tom no thiab, lawv ob peb tug pam kauv loj kawg tom no thiab. Tshuav ib co nyob nrad, tshuav ib co nyob nrad thiab, tshuav ib co nyob hauv dej thiab tsis tau mus nqa los. Noj mov tas, noj mov tas tso mam li mus nqa los. Tso peb noj ua ke, qab kawg na. No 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 no. Txij no ces peb kuj tua lawv cov ntses los, peb twb los txog ntawm tsev no lawm yom. Kuj lawv peb tug loj kawg thiab. Lawv cov pam qhov, lawv cov pam kauv loj tsawv thiab, cov npab, cov pam kauv no. Hmo no peb mus ces laib npaum no xwb na. Tua ntawm qaum zos ces laib cov luaj no xwb. Kuj faib rau sawv daws ib leeg ob peb tug coj mus ua tshais. Kaj ntug tag kis peb mam li mus puag pem hauv dej, mus noj ntses pam mooj thiab ntses pam xoom.